Dongan anggota PBB. Adong naeng mandok hata. Sada ma rohanta, gabe jala horas. Di hamu raja ni hasuhuton nami marga Hasibuan. Gabe amang, gabe. Ro do hami di bagasan tingki on sian keluarga besar Pemuda Batak Bersatu na adong di Kecamatan Teluk Mengkudu on. Na patuduhon tu hamu, na dohot do hami marbongot ni roha di parmonding ni amang on. Na saleleng on, molo hubereng hami do, pendukung do amang on di ulaon nami. Nasa ma jo imana na so tarsurat. Alai anggo imana tetap do mendukung. Alani sidohonon nami sian keluarga besar PBB na adong di Kecamatan Teluk Mengkudu on. Tu hamu keluarga. Gabe, gabe. Marsiaminaminan ma hamu marsitungkoltungkolan songon suhat di rorobot. Molo pangidoan ni roha nian, naeng dope amanta on ganjang umurna. Alai ndang i pandok ni Tuhan i. Na umholong nama roha ni Tuhan i di ibana daripada hita. Alani i, tatangiangkon ma tu Tuhan i asa dijalo ibana di surgo hasonangan i. Adong otik so sadia hupapungu hami sian anggota PBB. Denggan ma i baen hamu tu na porlu. Songon i ma sian hami anggota PBB na adong di Kecamatan Teluk Mengkudu on. Mauliate. Pemuda Batak Bersatu. Pinasama tu korlap. Pemuda Batak Bersatu. NKRI. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Jadi, songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe. Ro ma i pasahathon siluana i. Badang ma na hombar tusi. Satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat. Itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian. Satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu. Anggiat marhite angka pelayanan dohot angka pengorbananmuna tu saluhutna halak Batak na adong di Indonesia on. Anggiat ma tutu marhite angka pelayananmuna i lam majuna Pemuda Batak Bersatu semakin jaya dan semakin makmur. Sian hami bona ni hasuhuton, holan hata mauliate do amang na boi hupasahat hami tu hamu saluhutna Pemuda Batak Bersatu. Tu songon dia pe annon di angka parjambaran manang na songon aek sitio-tio, hata ni na matua do na mandokkon, tintin ma na nitompa, udang les di ruma. Tu songon dia pe annon na boi hupasahat hami tu hamuna songon dalan nami pasangaphon hamuna Pemuda Batak Bersatu. Debata ma tong na manggohi pasu-pasuna di hamuna pande nami. Gabe, gabe, gabe. Baen damang ma na hombar tusi asa borhat hami manomba-nomba Pemuda Batak Bersatu na adong di inganan on. Horas, horas, horas. Yesus Tuhan. i, dung marsohot i be mago i. Margarano maratapa, bintang atu mago. Solang di tingki i, iup-iup parjejus tu rasa, sahat di solu, sai sahat ma, datu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Pangapon ma di horoi hubaen hami. Tau hasangapon di ho ma, nuaeng hubaen hami. Pamatangir ho di gogo na sitanda na las rohanami. Pamatangir ho di gogo na sitanda. Hata ni Debata. Songon on ma didok disi. Ai ndang na sinuru Debata Anakna i tu portibi on, asa uhumanna na naeng paluonna portibi on, tahe menyelamatkannya oleh Dia. Songon i ma sahatna, martangiang ma hita. Pujipujian mardongan mauliate dipasahat rohanami na pungu tu Ho, Tuhan. Siala denggan di basam, parasi ma roham, pargogoi ma saluhutna hasuhuton bolon nami, Tuhan. Pudi saluhutna keluarga, Tuhan. Asa tarjalo ma, Tuhan, na masa di Tuhan. Di Jerusalem baru, di rumah Bapa mulia. Aku rindu ke sana bersama Yesus Tuhan. Aku rindu ke sana bersamanya. Satu kota tak pernah di Jerusalem baru, di rumah Bapa mulia. Aku rindu ke sana bersama Yesus Tuhan. Aku rindu ke sana bersamanya. Inilah harapanku, tujuan hidupku dalam hidupku. Ingin bertemu dengan Tuhanku, Raja damai, Raja damai dalam hidupku. Inilah harapanku, tujuan hidupku dalam hidupku. Ingin bertemu Memang nangkaning koordinasi hami par kantor, ama sebagai perwakilan Satio Mandiri, ima na laho pasahathon sosial ni ito naung di jolo ni halak ni Tuhan on. Jadi di balasan on, jahahononku do edangku riwayat daripada masuk CU ima songon diboto nami on. Nomor MBA-na 76037, masuk jadi anggota tanggal 8 September 2015. Jumlah simpanan 5.987.000, jumlah pinjaman 79 juta. Nah, dison hupatorang edangku sebagai sosialna, sebagai pengganti karangan bunga, adong do dison 200.000 dan uang sebagai dakesmana 4.500.000 ima na dipasahat sian kantor edangku da. Jadi hami keluarga besar CU Mandiri Sei Rampang turut berdukacita yang sebesar-besarnya atas kepergian daripada ito kami ini. Harapan kami ke eda kami, banyaklah berdoa, serahkan kepada Tuhan segala beban eda. Karena ke eda mengandalkan pribadi eda sendiri, eda tidak akan mampu. Alai molo dipasahat ho do eda dirim tu Tuhan i, aha pe na niholsohononmu, sai anggiat ma ho hatop tarapul. Hami holan mandok do edangku, alai sai anggiat ma dipargogoi Tuhan ho do edangku da. Sahat ma turut berdukacita nami sian keluarga besar CU Mandiri na adong di cabang Sei Rampang. Mauliate. Pertama-tama, puji dan syukur kita ucapkan atas berkat dan kasih karunia Tuhan, yang mana pada sore hari ini kita masih diberikan kesehatan sehingga kita masih dapat berkumpul di rumah duka ini. Di sini kami datang dari Naposo Bulung mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua dari abang kami, Bang Hendarto. Kiranya opung ini bisa diterima di sisi kanan Allah Bapa Yang Maha Kuasa. Untuk keluarga yang ditinggalkan, semoga diberikan ketabahan, kesabaran. Yakinlah, di balik ini kita pasti akan menerima kebaikan-kebaikan yang limpah ruah dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Puji Tuhan. Demikian dari hati kami dalam memberikan ini. Di atas ya. Kalau boleh agak ke bawah dikit, jadi jangan tumpang tindih. Oke. SM, segala statutanya udah kami serahkan tadi malam. Jadi udah beres. Jadi inilah kata turut berduka kami sama kakak ya. Semoga abang ini diterima di sisinya untuk permintaan kita semua. Terima kasih. Jolo sian punguan Lina Parari Kamis dohot punguan Panjajagis Roha. Buat keluarga Hasibuan semuanya. Ya, benar. Di sini kami datang dari Punguan Parende Dos Roha, Punguan Ina Parari Kamis HKBP Matapao. Tadi malam kami sudah mengadakan acara dan memberikan kata-kata penghiburan dengan jelas sekali. Jadi pada saat ini kami hanya memberikan anggaran dasar kami. Ya, saotik pe on da eda, sai godang ma pangkorhonna. Jadi buat keluarga Hasibuan semuanya, pesan kami dari Punguan Ina, Punguan Parende Dos Roha HKBP Matapao, tambahan dari tadi malam sedikit lagi. Ingat ada pepatah mengatakan, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Tolong dicamkan semuanya ini. Bersatulah keluarga Hasibuan semuanya, agar keluarga Hasibuan untuk ke depan keluarga yang rukun dan damai dan tetap eksis. Sekian dan terima kasih. Hasibuan, ro do hami sian huria ni Tuhanta, ima sian huria HKBP Matapao, na pasahathon tanda turut berduka cita di parmonding ni halak lae Ompu Noah on. Di inang, sada ruas gabucu do hamu marhuria. 8 taon ma au na gabe uluan ni huria. Hurimangrimangi do i, jala hubereng do haburjuonmuna na marhuria i. Songon belangkas do hamu, sada tu dolok, sada tu toruan, rap mangangkat tu ginjang, rap manimbung nang tu toruan. Songon i do hamu dohot laengku na sarimatua. Alani i nang, molo tung borhat pe ibana maninggalhon hita, nunga padanmuna i di tingki na manjalo pasupasu mardongan saripeon i. Ndang jadi sirang molo so sinirang ni hamatean. Kemungkinan besar holan sahalakna na mandok tinggal di jabu on. Jadi na boi dohononnami laho mamparrohahon on, ingkon tu hamu do lae nami parmedan. Oke. Songon i nang paribanku boru Garingging. Ya, anggimuna, sai sekata hamu laho paturehon. Ate, ya, pariban. Jadi songon i ma sidohononnami, adong do dipatupa hami tanda krans bunga nami, turut berduka cita sian hurianta. Manang na songon dia pe on inang, las ma roha ni inang manjalo. Tu ari Minggu, patupaonta dope acara na patut tu songon on, sai Tuhan ma na mampargogoi hamuna. Ceo Mandiri, dongan sahuta, STM, suang songon i sian ianakhonnami naposo bulung. Tarlobi ma sian hamuna pangula ni hurianami, rap dohot angka punguan. Di partingkian on, di panading ni damang na huholongi hami on, dipatuduhon hamu do holongmuna i amang inang, di na ro hamuna pasahathon marhite angka hata ni Tuhan. Anggiat ma tutu dijangkon daging dohot tondinami saluhutna angka hata na pinasahatmuna i, laos dipasahat hamu do angka pangurupion tu hami bona ni hasuhuton, asa dapot ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa dolok ma, dolok ma na marrobean, na niagatan di robean. Horas ma i saluhutna na manjalo pangurupion, saluhutna i sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Di partingkian on, ro do hami pasahathon songon di angka parcambaran, manang na songon angka aek sitio tio mangubati sombu ni uasta, hata ni adong mandokkon, asa tintin ma sian na nitopa, molo dung laos tu ruma, tung songon dia be annon di angka parcambaran juhut na marsaudara i dohot aek sitio tio na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna, Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Saotik nari amang, sahat tu Tuhan. Ala sasuai dohot boaboamuna na bodari di tingki na martonggo raja hita. Paingothon do au. Gabe amang, gabe. Ala di pogu ni alaman nama adopanmuna tulang dohot hulahulamuna. Somal do i adopanmuna nang anggo raja ni dongan sahuta. Di tingki na pasahat piso na ganjang nangkin i. Na hupasahat hami nangkaning amang. Tu raja dongan sahuta. Olo. Oke, mauliate ma. Iya. Na singkop be. Enak sudah nangkaning hulahulanami. Gabe, gabe, jala horas, mauliate. Jadi songon i ma di hamuna pandenami. Pande amang Mamuri. Iya, iya. Somba hami pangula ni hurianami. Tarikat dohot angka udut na asing. Gabe, gabe, gabe. Sai hututup harmoni na pasabama. Sai hugogo laho tu surgo paima sahata. Sahat tu parsiding do hata on huingot do. Sai jatati ma. Nang pe nio do tu surgo au binahenmi. Molo toga au marda Horas. Horas ma. Horas ma tutu. Itu saja permintaan kami. Ya. Jadi, sada ma songon hata ni situatua ma dohonon nami tu hamu. Asa na tingkos hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tarlumobi di hamu pomparan ni amangboru nami on, lae nami on, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Jadi songon hata na matua na mandok, taringot tu natuatua muna on. Tinaba hau toras, baen sopo di balian. Molo burju hamu pinompar ni lae nami on, amangboru nami on, marnatoras manang marnatuatua, ingkon pasti dapotan parsaulian. Oh, surat tulang. Ya, sahat ma solu, sahat ma i tu bontean tu Tigaras. Nunga dibaen hamu be maramparan na bidang natuatua muna on, amangboru nami on. Dison, leleng ma hita mangolu, gabe ma jala horas-horas. Emma tutu. Songon hata ni natuatua muse mandok, naung 17 ma jumadi 18. Hata pasu, hata panggabean na pinasahat saluhut angka tulangmuna, hulahulamuna na marholong ni roha nangkin. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Songon i ma hata sian hami, amangboru. Ina mama di polisi aku. Iya. Jadi songon i ma. Emma tutu. Jadi, songon i ma hata pangampuon hami, ma di hasuhuton. Jadi ma. Emma tutu. Jadi, songon i ma raja nami, ala kebetulan, ndang pola be tutupan ni raja i ra, langsung nama huria manutup ate. Gabe jala horas. Ah, ya. Boha do, Pak Lamro? Halo. Langsung tu jabu nama, Bang. Natuatua tahe. Pitu batu martiti, alai sada do sitaonon na dongdong. Ala siangkangan modom na mate ala basa-basa ni Tuhan na dilehonna Tuhan. Alai saonari na masihol do hamu. Sude. Ro ma ho amang. Satongkin pe di lipingki. Asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangki. Satongkin pe di lipingki. Asa sombu siholmu, asa sombu siholmu, jala hambus ma ilungki. Molo adong andon naeng mambel lagu menyusul, asa dikarangken laguna. Hupasahat tu ho di lunak las ni roha, holan ahu do na hupotosa. Ndang parsoalan basa-basa ni Tuhan na dilehonna Tuhan. Alai saonari na masihol do hamu. Jala apus. sungkun-sungkun. Sepakat molo Bapa mangkophop hami on, ganup hatian hamu. Lakon harigisan masih sitalonmu. Hape marujung ma ngolu, jadi paingat na mabalu. Lam dong sompat martona, parujung ni ngolumu, jala na sompat pe diida, panampok marhajaruan. Na huhalubuthon bani pandisirmu. Holong Tuhan, apoi uhurnami, jalo Ham ma Bapa i, unduk di siamun. Hape marujung ma ngolu, jadi paingat na mabalu. Lam dong sompat martona, parujung ni ngolu, jala sompat pe diida, panampok marhajaruan. I ma na huhalubuthon bani pandisirmu. Holong Tuhan, apoi uhurnami, jalo Ham ma Bapa i, unduk di siamun. Asa jolma ingkon mate, ingkon mago siuhi. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan pe. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan pe. Gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bagi Jesus hasangaponna i. Asa sogot bagi Jesus hasangaponna i. Jesus Kristus nunga mate alani mangolu ahu. Jesus Kristus nunga mate alani mangolu ahu. Singkop dua diparade diperak rohangku laho. Singkop dua diparade diperak rohangku laho. Manadingkon pandangaran mandapothon hasonangan. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo suda do angka taonMu. Alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on, jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on, naung jinoumi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on, jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo buruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami, asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinaradem, jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, angka alealena, ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taiti jala togu ma rohanami on tu Ho, asa lam malungun rohanami di inganan na sonang di lambungMu, ala ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Punguan na marhabot ni roha, di hamu saluhut keluarga Ompung Noah Doli manang Ompung Noah Hasibuan. Andorang so tapaborhat taruhononmuna amang on tu inganan paradianan parsatongkinan i, jahahonku ma hata ni Debata na mangapuli rohanta saluhutna, tarlumobi ma hamu keluarga na tinadingkon ni amang on. Pilippi bindu 3 ayat 20 ro di 21. Ai di banua ginjang do sangkulonta. Sian i do tapaimaima Sipangolu hita, Tuhan Jesus Kristus i. Paubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i. Hombar tu hagogoonna i, ai tarpatunduksa do saluhutna tu Ibana. I ma ianggo sahatna. Di hamu inanami nang saluhut angka keluarga ni amanami naung jumolo marujung on. Hata ni Debata nunga tabege laho mamangkulingi, laho patoguhon rohamuna di sitaonon on. Memang yang namanya kematian adalah sangat menakutkan. Dan banyak orang yang berpikir bahwa kalau bisa janganlah mati. Tapi tidak bisa, karena semua ciptaan Tuhan harus mengalami kematian. Na so jolma ingkon mate, ingkon mago sidung i. Boasa ingkon mate jolma? Tangkas do dipatorang si Paulus tu huria Rom. Upa na tinuhor ni dosa do anggo hamatean i. Dan na pasti sai ingotonta bahwa didok hata ni Debata, ianggo tano on ndang sangkulon ni tondinta, bukan tempat tinggal kita yang sesungguhnya. Antong i dia do ingananta? Ya, sorga. Inganan na hot, na pinarade ni Tuhanta Jesus Kristus. Tarpaimaima do hita asa sahat tusi. Jala ingkon jumolo mamolus hamatean. Dung i didok, paubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i. Kita akan dibangkitkan kembali seperti tubuh kebangkitan saat Yesus Kristus bangkit dari kematian. Karena kuasanya, hombar tu hagogoonna i, ai tarpatunduksa do saluhutna tu Ibana. Hamu angka amang dohot inang, ndang adong hita na jongjong on na so mate. Itu harus kita ingat. Setiap manusia, bahkan yang bernapas, akan mati. Kematian itu seperti antrian. Siapa saja, mulai dari yang kecil hingga orang tua, semuanya bisa saja sesuai dengan kehendak Tuhan. Kapan waktunya, Itu hanya rahasia Tuhan. Kapan kita akan mati, meninggalkan dunia ini, adalah rahasia Tuhan. Amang on lahir tahun 70, kurang lebih usiana 51 taon. Alai nga adong pahompuna, Ompung Noah Doli. Molo tarimang-rimangi memang jempok dope. Sarimatua do hita, Inang. Godang dope na so sohot. Na piga na sohot? Sada. Piga nai na so sohot? Dua. Ia. Molo tabereng na memang poso dope amang on, 51 taon. Alai tor parjolo langka mandapothon Tuhan i. Ya, semuanya adalah diatur Tuhan, rencana Tuhan. Dan tidak ada yang nggak baik dibuat Tuhan. Jadi molo tapadopado pe Ompung Noah Doli on, sekaligus do on manungguli hita. Besok atau di hari yang ditentukan Tuhan, tong ma songon amang on hita. Bostang marujung ngolu. Tuhanlah yang memiliki rahasia kehidupan kita. Alani i, nunga disimboli hata ni Tuhan. Sebagai orang percaya, kita tidak perlu lagi takut menghadapi kematian. Karena kita tahu bahwa Tuhan Yesus Kristus telah bangkit menaklukkan kematian. Taheheonna do angka naung jumolo marujung i. Dung i paubaonna ma dagingta na lea on gabe songon dagingna na marhasangaon. Dung i lehononna ma tu hita tumpal hangoluan hombar na taulang di tonga-tonga ni parngoluon on. Yakin do au di amang on, godang do angka na denggan. I do, Inang, uju di ngoluna dibahen tonga-tonga ni keluargamu, tonga-tonga ni masyarakat, nang di tonga-tonga ni huria. Seseorang itu dikenang karena perbuatannya. Baiklah, saya berharap bahwa amang ini dikenang oleh semua orang yang hadir di sini adalah karena kebaikannya. Dan jika memang dikenang orang terlihat ketidakbaikannya, baiklah kita lupakan. Tahalupahon ma, ai nunga salpu ngolu ni amang on. Alani i hubege naeng boanonmuna, paborhatonmuna amang on, asa suanhononmuna tu perdagangan, Bandar Maratur dope. Ia, na disi do sorang on. Disi hatubuanna di Medan, alai disi ma baenonna. Pangidoanna di? Sudah ada tubuh keluarga. Iya. Hari ini juga akan dikebumikan. Iya, berarti kau mengejar waktu do ate. Alai, manang pe mengejar waktu, itu tetap do hati-hati. Alana na piga hubege berita, membuat na monding, sai adong angka kejadian. Jadi, dengan tenang hati, ya, ulang ho malamun. Ya, lumobi supir na mangudihon dohot na mamboan rombongan, supaya lebih hati-hati. Ya, terkejar do sude na i, asal ma pos rohamu. Lumobi di ho, Inang, na mabalu ho nuaeng. Hata ni Tuhanta, dapotan pasu-pasu na godang do sian Debata di angka ina na mabalu. Molo dihabengeton habaluonna i, da Inang, marmudu-mudu ma, margodang-godang ma tading-tadingan ni amang on. Saleleng on hamu na dua do mangatur, mamodai, marmudu-mudu angka ianakhon. Saonari inang nama sasadasa. Amang ini sudah tidak ada lagi. Jalo ma gogo sian Tuhan, Inang. Godang dope angka pasu-pasu tagamon sian Debata. Lumobi sai dilehon Tuhan ma di saluhut keluarga Hasibuan apul-apul di panadingkon ni amang on. So tung mandele hamu. Tapi biarlah melalui kejadian ini kita, kalian semakin dekat kepada Tuhan. Lumobi nang hita saluhutna. Atik tung sadihari Tuhan i ro mangalap hita, ingkon rade do hita jala ingkon tapajonok do dirinta tu Tuhan i. Asa dapot hita tumpal hangoluan i dung borhat hita sian portibi on. Tuhan ma na mangapuli rohanta saluhutna, lumobi ma keluarga. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa jala marhuaso di atas ni saluhut. Diida Ho do parpunguannami di bagasan arian on. Di na jongjong hami Tuhan mangkaliangi bangke ni amanami naung jumolo marujung ngolu on, Ompung Noah Doli manang Ompung Noah Hasibuan, naung jumolo nialapmu Tuhan. Manadingkon hami saluhutna, manadingkon inanami rap dohot angka ianakhonna nang pahompuna, manadingkon nang angka sisohot keluarga. Ale, ale, naeng manadingkon saluhut angka ruas ni huriam di tano na ro dohot i. Ale Tuhan Debata, huingot hami do hatam na mamangkulingi hami di bagasan tingki on. Paboa ndang tano on tutu anggo sampulon ni ngolunami, tondinami, tujuan akhir ni ngolunami. Alai surgo i do sampulon ni tondi ni halak na porsea. Sihirimon hami songon halak na porsea. Sai apuli ma roha ni keluarga di bagasan tingki on, Tuhan. Apusi ma ilu nasida, jala tongtongkon na mangapuli roha nasida na marsak. Lumobi di inanami na mabalu on, pargogoi ibana, Tuhan. Patorang jala patiur pingkiranna di na laho mangadopi na masa on. Lehon di ibana, Tuhan, Tondim na badia i, asa margogo jala mardame rohana di sitaonon na ponjot on. Tuhan Debata, pangapul na sumurung, tu Ho do hami marhaporusan. Tung apulapuli ma hami, Tuhan, lumobi keluarga na tinadingkon ni amanami on. Huhut sungguli ma hami saluhutna na pungu, na paidaida bangke ni amanami on. Paboa hami pe haduan marsogot songon amanami on do mangadopi hamatean. Asa di ngolunami on, Tuhan, di hasiangan on, hupatupa hami angka parange na denggan, ulaon na tama hombar tu lomo ni roham, marparange hami hombar tu hatami. Asi ma roham, Tuhan, satongkin nari boanon ni keluarga on ma bangke ni amanami on tu inganan sitopoton nasida, perdagangan, Tuhan. Na laho suantonon nasida ma bangke ni amanami on. Pongos do hami, Tuhan, mangondihon keluarga on na laho mamboan bangke ni amanami on. Asa Ho ma na manghorasi nasida di pardalanan, Ho ma na manjoloani langka nasida, ro di angka supir na mangamudihon kendaraan, Ho ma na patonggor simalolong nasida, asa selamat nasida, Tuhan, horas nasida na borhat sian inganannami on. Lumobi, Tuhan, na laho mulak muse tu tongatonga ni inganannami on. Antong sahat tu Ho ma, Tuhan, ngolunami, ro di sude angka na masa di hami, angka pergumulannami, angka sitaononnami, tung pargogoi ma hami saluhutna. Ale Tuhan Debata, angka ulaon na pinatupa ni keluarga on, na hombar tu adatnami, na pinatupa ni hasuhuton, mamungka nasogot sahat tu bagasan tingki on, sai Ho ma, Tuhan, na manjalo di hami pujipujian. Atik tung adong na hurang lobi, jumpang Ho, Tuhan, di ulaon na pinatupanami di bagasan tingki on, marpamuati ma roham. Pasingkop ma, Tuhan, haholongonmi, sai sesa ma dosanami. Jalo ma hami, Tuhan, di bagasan tangiangnami, holan marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu jolom. Amen. Arno Hasibuan manang Ompung Noah Doli. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatutup ma batang on asa dibuat keluarga. Nomor 305, dua tahun asa laho. Rohangku mandapothon Debatangku, asa tinangkupna, asa tinangkupna. Pendeta si nomor 105, Horong ni Roha. Horong ni Roha. Jesus, Anakna i. Ari ho tau dibahen dosa na so tarbahen ma. Di hamatean, dibahen sibolis pangabau i. Dibahen i unok. be rohanami dua hali, kebetulan memang ndang ro dope ambulansna. Jadi langsung ma masa on paborhaton nami hamu. Jadi secara administrasi, huria HKBP Mandar Pardagangan mandok, lupa au berdiri, ada nomor di son, kita menonton pandita saya diurasi. Cek ma ito. Ya. Iya. Nunga. Jadi, ala langsung ma hamu, di na ro be tu Tuhan, asa diramoti hamu di pardalanan, di na mambuat pangke ni amang ompung na au. Antong, rap ma hita martangiang di tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus, ale Amanami, rap ma hita mangidohon. Ale Amanami na di ginjang, sai targoar ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma rohamu di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma hami siap ari. Sesa ma dosanami songon na sisesanami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami tubu tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai holom do harajaon dohot hagogoon dohot Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita.